Республика Тарабу Чуткуряга Байла, Спыт Сулгаму Турка и Ланан Тахсабу Чураб Чулугар Итлыга. Бугуряка Улусью Медеме Команда Денталар Улахан Кюрях Толейний Лигар Итлына. Кюрекка барта 15 нехилек командатын кусту курдук куахан ох курдук оңоран агалбыт. Барта 5 түхмегнен эр би курдук тен күсте командалар элин келин түхүстүлер. Кюрек улуска сылық сынытылар болан барыдағаны үшіге белемін ақтыра қарқа барғалар. Кубы билеген автоматы хиты күректегі болу тұрар. Манна урукка түге республикаға беге команда бұты мен республика би күсте ақ лидерлерін ақсанырға жайдар. Манна холоран им подистап, Игорь Егорович республикага, эмия бастан, кастада пирюзиоддан, беге бүкөрүнгөттен балай дагана белем нәкпетчи ханыбын. Күрәгі түлейн хелегін олық тоқтыра чолан кыржағыз бұлчуттар Эрджон Түмсен бәрт үрдік тамнақтықтері биттер. Саскы ылаңы күнген хелег олық тоқтыра кыратыттан кыржағагар тие күрәктегіні бәрке сірген көрдүлері еттілер. Ота күнді бұ Эрджонға дамы жоқ бұлдан. Шуэй. Кем басты бутчет, кем басты спортсмен. Олар келендер бәйлере бұл. Мәдетті екенділарға қамады тіліне келен бұл құрақты болатырартын астына өнді құча. Беттің ағынақ керсе түмігер түлені хелеге үхіз, арылағы кес, онына аспытсылағы республика чемпионлара чүріпчін хелеген командада кыйылағынан талысты. Аспытсылыға кеме маңдық жүрі күрдік астағынан күрақты спеппет, оттан бары командалар күште ақтар, бары әрбей бейтін көдеті арылағықта, түлейдер, болтонлар, бары ме жарықтағы, үддағы, тәрәхіне командалар, но кем білімді ақ, кем бартағы, оттан әме күйді, оны бейі бүгін күйімді. Бүкенне ойбан алыр үйдігар онына эстафеті түймектерінен бірділен күттатчылар бастыңларын бахарыстылар. Маныға арылақ негелеген олаттыра иннелерін кемейхады бербетлер. Айтелина Семенова, Анна Семенова, Саха телевидениеде чүріпті.